Deputadu bankada CNRT José Virgílio husu Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál atu halo investigasaun no prosesa autór sira ne'ebé estraga komunidade nia uma no sasán wainhira mosu konfrontu iha Rai-Hiu Tibar, domingu kalan ne'e. Hodi halo provokasaun no mós iha parte balu, iha parte iha Tibar, iha Rai-Hiu nian ne'e hetan uma rua mak estragus, i ha'u husu ba parte polísia ho ne'ebé maka relevante husi investigasaun sira-ne'e tenke hodi tun direta hodi haree situasaun sira-ne'ebá para hodi haree uma rua ne'ebé maka inosente sira la hatene buat ida, derrepente uma ne'e rahun, depois ita bele dehan katak ema ne'ebé mak la iha responsabilidade mós hodi halo atuasaun ne'ebé mak uma ne'e, no mós rezulta balu kanek, no mós iha uma ne'e mós iha oratóriu mós rahun hotu, estátua rahun hotu. Ne'e husu ba parte seguransa tenke toma konta haree ida-ne'e. Para atu nune'e apresia nafatin ba iha parte seguransa tanba hetan kontaktu sira direta hodi atua situasaun sira-ne'e bele normál fila fali, no mós husu ba halo investigasaun kle'an kona-ba situasaun iha akontese iha Tibar.